Впервые проект «Олимпиада школьников. Путь к вершинам» был реализован в Абхазском государственном университете в 2019 году. Количество выпускников школ Абхазии, принявших участие в первой Олимпиаде школьников «Путь к вершинам», составило 374. 68 из них стали победителями и призёрами Олимпиады школьников «Путь к вершинам». В том числе 54 были рекомендованы приёмной комиссией к зачислению на бюджетную основу обучения. Таким образом, 2,3 бюджетного набора 2019 года составили победители и призёры Олимпиады школьников «Путь к вершинам». Основная цель Олимпиады — поиск талантливой молодёжи и создание условий для интеллектуального развития и поддержки одарённых школьников, а также оказание содействия в профессиональной ориентации и выборе образовательной траектории. Олимпиада проводится по общеобразовательным дисциплинам или комплексам предметов. Перечень общеобразовательных дисциплин размещён на официальном сайте Абхазского государственного университета в разделе «Олимпиада». Олимпиадные задания составлены на основе школьных программ и содержат вопросы теоретические и практические, а также задания состязательного характера. Победители и призёры Олимпиады школьников «Путь к вершинам» будут определяться на основании рейтинговой таблицы среди тех участников Олимпиады, которые набрали не менее 70% от суммы баллов, полученных за выполнение олимпиадных заданий. Победителю Олимпиады будет выдан диплом победителя, диплом первой степени. Призёрам Олимпиады дипломы призёров, диплом призёра второй степени и диплом призёра третьей степени. Победители и призёры Олимпиады школьников «Путь к вершинам» принимаются в Абхазский государственный университет на направление подготовки специальности, соответствующей профилю Олимпиады, без вступительных испытаний. Те участники Олимпиады, которые не набрали достаточное количество баллов для того, чтобы стать победителем и призёром Олимпиады школьников «Путь к вершинам», мы будем учитывать при подаче документов в Абхазский государственный университет. Когда вы будете подавать документы в университет в июле месяце на общих основаниях, приёмная комиссия будет учитывать участие в Олимпиаде школьников. Почему это важно? Я объясню. Первая Олимпиада, проводимая в 2019 году, у нас был такой случай. На направление подготовки сервис и туризм на одно бюджетное место претендовало два участника, которые набрали, два абитуриента, которые набрали одинаковое количество баллов. Социальные характеристики у них тоже были одинаковые, средний балл аттестата был также одинаков. Разница между ними была лишь в том, что один из абитуриентов, поступающих на направление сервис и туризм на бюджетную основу, был участником Олимпиады, а второй не принимал участие в Олимпиаде. И тогда приёмная комиссия, возглавляемая ректором Абхазского государственного университета, приняла решение о предоставлении этого бюджетного места участнику Олимпиады. Поэтому само участие в Олимпиаде школьников «Путь к вершинам» стало своеобразным бонусом при поступлении в Абхазский государственный университет. Ҳазшаз имчала уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳауит Олимпиада мҩаԥаагартә еиԥш. Ҩышықәса иаҳзымҩаԥымгакәа иҟан, убри 2019 шықәса рзы, ҳәарада, алҵшәақәа бзиақәа иуит ҳолимпиада. Избан акәзар, шәа шәазхәыц, аҵара министррагь ҳаргьы еицымҩаԥаагоит олимпиада, аха ара излеиԥшым, аҵара министрраҿы имҩаԥырго, ҳара еицымҩаԥааго олимпиада, уи еиҳараӡак арҵаҩратә занааҭ иадҳәалоу роуп. Араҟа, Инга Шутиевна ишылҳәаз еиԥш, 37 хырхарҭа рыла имҩаԥаагоит олимпиада афакультетқәа зегьы-зегьы рзы, зегьы-зегьы рҿы. Убри аҟнытә дарбан ҵаҩызаалакгьы, сынтәа аушьҭымҭацәа роуп еиҳарак иззырхо, алшара имоуп иара лымкаала ииҭаху азанааҭ ала олимпиада ахалархәра. Аха араҟа абиуџьет ҭыԥқәа, ҳәарада, иаҳа еиҳауп, избан акәзар, иаҳҳәап, иаҳа алшара рымоуп ахәыҷқәа, нас ԥышәарада, ахәԥса мшәаӡакәа ауниверситет аҭалара. Убри аҟнытә абри аҩыза, ишырҳәо еиԥш, ашанс раҩрыжьыр ҳҭахӡам ҳхәыҷқәа. Убри аҟынтә ақыҭақәа, ҳара иахьынӡаҳалшоз адыррақәа раҳҭеит, егьит, ақыҭақәа, ақалақьқәа аҵара аҟәшақәа рҿы ирдыруеит. Иахьынӡазалшо иаарласны убарҭ асиақәа аашьҭны олимпиада мҩаԥгахоит хымш, маи 13, 14, 15 рзы. Еиҳараӡак уажә сара, нас, аԥсуа филологиаҿы аус злазуа ала, иаҳҳәап, аԥсуа бызшәеи алитературеи азанааҭ, аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рҿы, аиҭагеи акультуратә еимадарақәеи иазку ажурналистика аԥсуа сектор, ҳәарада, абарҭ азанааҭқәа рҿы, иаҳҳәа-иаҳӡа, егьырҭ азанааҭқәа рҿы аасҭа абиуџьет ҭыԥқәа иаҳа иҟоуп. Убри аҟнытә, иаҳҳәап, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҩаӡара иахысыз олимпиадаҿы, уа 100 баллк иоуроуп, уажә иаҳҳәап, актәи аҩаӡара занашьахо. Убри аҟнытә, аха иаҳҳәап, 70 балл рҟынӡа изауз, хымԥада, дахыԥхьаӡалахар ауеит ауниверситет, 70 балл рҟынӡа изауз. Убри аҟнытә араҟа, нас, ҳара ҳмаҭәарқәа рҿы уажәы ари аԥсуа факультетқәа ртәы исҳәаз аҿы уаҟа еиҳараӡак, ҩралагьы изгәаҭоуп, ҿырҳәалагьы. Хымԥада, убарҭ адҵақәа, олимпиадатә адҵақәа ирырҭоит алшара 100 баллк аиура. Аха 100 баллк акәымкәа, 80 балл, 90 балл, 70 балл рҟынӡа изауз, хымԥада, уаҳа аԥышәара имҭиӡакәа, хәыда-ԥсада ауниверситет даанахоит. Уажәыгьы олимпиада ҳара иҳазлеиԥшым, ишысҳәаз еиԥш, ара амаҭәарқәа 17 хырхарҭа рыла иҟоуп, аха иҟоуп, иаҳҳәап, афакультет жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа. Уаҟа абиуџьет ҭыԥқәа ыҟаӡам, аха абри олимпиадаҿы иҟоуп ҭыԥк. Иаиааиз, аԥхьахә зауз, иаиааиз уи хәыда-ԥсада дҭалар илшоит, мамзаргьы азиндырратә факультет оума, аекономикатә факультет оума, уаҟа аҭалара азыҳәан хԥа-хԥа ҭыԥ ыҟоуп абиуџьет ҭыԥқәа. Аха араҟа олимпиадаҿы ҭыԥк-ҭыԥк олимпиада иагар алшоит. Абас еиԥш ала урҭ ахырхарҭақәа рҿгьы олимпиадала иҭалар алшоит, аха уажә иаҳҳәап, урҭ иахәҭоу абалл имоузаргьы, аха ихы алаирхәызар убарҭ азанааҭқәа рыла, ахәшәарала дҭалар илшоит. Асиақәа нарышьҭхьеит, уажәшьҭа ҳнеир ҟалома ҳәа иасқәо ыҟоуп, убырҭ рахьгьы схы нарханы исҳәарц исҭаху, макьана ихьшәаӡам, иааир рылшоит, асиақәа рҽанҵаны, макьана уи ихыркәшаӡам уи апроцесс. Убри аҟынтә, ари аҩыза алшара шәхы иархәаны Аԥсны аҵеира сынтәа ашкол иалго ҳашәзыԥшуп, аԥсынҵры ду шәыманы, агәабзиара шәыманы, иахьатәи ҳаамҭа уадаҩ азы, ҳәарада, шәҭаацәагьы ҳаргьы ҳшәыргәырӷьартә еиԥш, шәыԥсадгьыл шәаԥсаны убыс Анцәа шәҳаиҭаат. Ҳашәзыԥшуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аҟазарақәа рыҟәша аганахьала ҳара иҳамоу азанааҭ хырхарҭақәа, акостиум адизаин ҳәа изышьҭоу, аграфикатә дизаин, арҵаҩратә сахьаҭыхра, ИЗО, изобразительное ҳәа изышьҭоу, аландшафт адизаин ахырхарҭа. Нас ҳара иҳамоуп аҿыханҵа, аха аҿыханҵа сынтәа адкылара ҟалаӡом, уи циклла хышықәса рахьынтә знык иҟалоит. Сынтәа иҟалоит иҿыцны раԥхьаӡа акәны аскульптура иазку азанааҭ. Абри иаҵшьны изазгәасҭо убри иоуп, ҳара Аԥсны иахьа уи азанааҭ аганахьала аус зуа скульпторцәа хыԥхьаӡарала даара имаҷхеит, урҭгьы асовет аамҭа азыҳәан аҵара зҵоз роуп. Убри аҟынтәи даара иаҭахны Иҳаԥхьаӡеит аректорат аҿы, аректоргьы адгылара аиҭеит. Сынтәа раԥхьаӡа акәны аскульптура азанааҭ ала иааҳартуеит абри ахырхарҭа. Убри зегьы ираҳар, ирдырыр сҭахуп. Егьырҭ азанааҭқәа иаҳа ирдыруеит, ираҳахьеит, есышықәса адкылараҿгьы ибзианы иааиуеит. Ааҭыԥк арбоуп. Ари аҭыԥ аҟны иара анормативқәа инарықәыршәаны, академиақәа зегьы рҿы ишыҟоу еиԥш, фышықәсатәи аҵара арбоуп, аспециалитет, ихаҭәаау академиатә ҵара ҳәа иашьҭоуп убри. Уи азыҳәаны ииашаны аинформациа рымазар сҭахуп. Аскульптура макьана анцәа иџьшьаны имҩаԥызгаша, азанааҭ мҩаԥызгаша арҵаҩцәа ҳамоуп. Урҭ Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла иалоу, еицырдыруа аскульпторцәа, убырҭ ааԥхьахоит аусура азыҳәан. Сгәы иаанагоит, даара аинтерес зҵоу акы акәны иҟалоит ҳәа ари ахырхарҭагьы. Абарҭ ахырхарҭақәа еиқәысԥхьаӡаз зегьы рҟны ԥышәара акоуп ирҭиуа, уи арисунок ҳәа иашьҭоуп урысшәала, нас акарандашьла асахьа ҭыхра. Уи апрограмма инақәыршәаны агеометриатә фигурақәа рыла иҳадаҳкылоит. Избанзар, ҳара ибзианы иаҳдыруеит, ашкол иалго ихаҭәаау макьана алагарҭатә зыҟаҵара шрымам. Аха абаҩхатәра змоу ахәыҷқәа анаҳбалак, уи азин ҳнаҭоит ралԥшаара. Уи ауп зегь раԥхьа игылоу ҳа ҳзыҳәан. Аҟазарақәа рыҟәшаҟны иҟоуп даҽа хырхарҭакгьы, актиортә ҟазара. Урҭ сынтәагьы иазԥхьагәаҭоуп рыдкылара. Аолимпиада аҟны иааины иҟалозар, аолимпиадаҿы ирҭиуа аԥышәара асценатә етиуд хәыҷқәа роуп. Урҭ изахьӡу дара аконсультациақәа ирхысхьазар, ирдыруазароуп актиортә ҟазара иҭало зегьы. Избанзар, ихаҳарҭәаар ҳҭахуп акурс даҽа курск ала. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет иалганы, актиортә ҟазара иалгаз роуп иахьа аҿартә театр ҳәа ҳара ҳаззыгәдууа, аус зуа зегьы шамахамзар. Сынтәагьы ҳарзыԥшуп.